Mayap a yabak pu kekatamu ngan. Yabe tala king kekatang panalangin kaniting misa, ding kapasalamatan na yang pang di Mr. and Mrs. Danilo Olalia and family, Mr. and Mrs. Eugene Balagtas and family, Mr. and Mrs. Binondo Carandang and family, Engineer and Mrs. R.B. Sarmiento and family, Mrs. Gloria Sarmiento and family, Mr. and Mrs. Remy and Zenny Mercado and family, Roger Arceo and family, Mr. and Mrs. Florentino Mercado and family, Luz Gueco and family, Marites Rivera, Eric Rivera, Lourdes Carmona and family, Marwan and family, Chito Carreon and family, Mr. and Mrs. Florentino Mercado and family, Nel Mayalung and family, Liangco Macapagal family, Danilo Josefina Sarmiento and family, Alessandra Baby Dimarucot Pineda. Luz and Jacqueline Manakmul, Josefina Sarmiento and family, Adoracion Manalo, Queen Mary M. De Leon, Rudolph Joan Lopena and family, Palyasigi and Sagum family, Juanito Palyasigi, Eufrosina Yumul and family. Manalangin tamu mu naman para king malagwang kapaldanan di Winston A. Chan, Doktora Agnes Salvador, Angelita Cochon, Mary Bliss Sampang, Architect Ted Narciso, Pedro Trinidad, Josephine Guanlao, Jose Melchor Pineda, Bibi Pantig, Zaina Loren Hope Matito, Mariluli, Renato Punsalan, Ernesto De Leon, Rico Sabado, at Seth Malig. Yabe tala naman kekatang panalangin ding donors para king bulan ning Hunyo. Ella Gomez, Pasing Samia, Eloisa Peñaranda, Mario Juan and family, Dan and Josefina Sarmiento, Eden Kapati, Malig family, Corazon Dumandan, Didi Soto Ermitaño, Victoria Macapagal, Mario Juan and family, Anthony Pangan, Caridad Gueco, Mercy Dayaw, Mrs. Grace Palyasigi, Mr. Florentino Mercado. Para karing kapatad tamung meyangu na bie, manalangin tamu mu naman para king alang anggang kapaynawan di Maria Luz Gintu, Javier Pineda, Gabriel and Fe Olalia, Jesus Balagtas, Abraham Sarmiento, Ligaria Arceo, Erlinda Juan, Patria Antoinette Beltran, Dominador Macapagal, Nelia Macapagal, Jesus Corazon Palyasigi, Teofilo and Pasensia Palyasigi, Marciana and Francisco Sadsad, Christopher Carreon, Pedro Liangco, Dibna Bernarda and Leonardo Macapagal, Marvin Zablan, Leonor Yalung, Guillermo Rivera, Pelagio Puno, Pablito Rivera, Soledad Rivera, Romeo Ocampo, Emiliano Macapagal, Doktor Manuel Esguerra, Maria Macapagal, Alfonso Macapagal, Emmanuel Macapagal, Emiliardo Yalung, Ricardo Lising Sr., Eufrosina Lising, Felicidad Bondoc, Marilyn Lejarde, Querubin Soto, Pasita Ginto, Brigida Vialia, Victorino Capili, at Dominga Capili, kambe da ring sablang kaladua king purgatoryo. Talakad tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Espiritu Santo manatili kekayu ngan. At keka anti mu rin. Atyu tamu keng ka-12 Domingo ning karaniwan a panaun. Sisian ta la ngeni reng kekatamung kasalanan, ba tang maging karapat-dapat miyampang karing banal a misteryo. Yagkas tang miyagnan-agnan ing kapanisian, aminan ku king Dios ampong makalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Virgen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing panalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios ning meto sikluban, sasamban da ka anting Ginu. Dios a parating malapit kekami, masaya keng mamaus Ibpa keka. Ibat king keyalan nang kapanatagan ning yatung iti, babalikdan mi ya ing kekang kasunduan. Papanatilian mu keng metung king kekang kapayapan, manalig king kekang lugud. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Jeremias. Nganang Jeremias, ding sabla daramdaman ku lang bubulung. Makapadurut kekatamu ing makapangilabut. Isumbung taya karing atyu king kayupayan. Agyang ding matalik kung kakaluguran, panayan da ing kanakung pangatimbuang. Ngarang sasabi, magkang akwa nang malinlang, kanita arakap taya at apagbenggansan. Dapot ika, Ginu, atsu ka siping ku, masikan ka ampon mayupaya, at detang kanaku maglupig, mangabual la. Mangapakarine la angga king alang angga, uling e la malyaring magtagumpe. Ing karelang kamarinayan, kapilan man e makalingwan. Dapot mayupayang Ginu, king alang pamangagbiran tau, keka lang panyubukan. Balu mu ing atsu karing pusu ra at kaisipan. Inya bustan mung akit ku ing pamagbenggansa mu karing kasalang ku, uling karing gamat mu, karin ku binili ing nasa ku. Dalitan ye ing Ginu, purian ye ing Ginu, iligtas na la ring mayalipit king upaya ra ding taung marawak. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ginu, king maragul a lugud mu, pakibatan mu ku. Ginu, king maragul a lugud mu, pakibatan mu ku. King uli mu, libakan da ku, at tutu kung mangapakarine. Mengari kung aliwang tau karing kapatad ku, anti kung dayuan karing katubale ku. Tiktak karagul ing pamagmalasakit ku king bale mu, balamu api a mikakaluku king pusu ku, ing pamaglibak da keka kanaku digpa. Ginu, king maragul a lugud mu, pakibatan mu ku. Dapot para kanaku, keka ku manalig. O Ginu, O Dios, king panaun a tula mu, pakibatan mu ku. Uli na ning maragul a lugud mu, ika, pakibatan mu ku. Uling tutuparan mu ing pangaku mung iligtas mu ku. King uli na ning mayap mung pilubluban at katapatan, O Ginu, uli ning maragul mung lunus kanaku, saupan mu ku. Ginu, king maragul a lugud mu, pakibatan mu ku. Panakit da ring mayalpilit kaniti tumula la, at ding king Dios sasamba, mipasiknangan la. Uling ing Ginu, keyang pakiramdaman ing dalung da ring atsu king pamangailangan, at e na la painggulutan detang keyang kaluguran at atsu king sukulan. Banua at yatu, ing Dios kekayu yang purian, dayat malat at sablang atsu keyang lelangan, purian ya mu naman. Ginu, king maragul a lugud mu, pakibatan mu ku. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Dinatang ing kasalanan keti king yatu, king kapamilatan na ning metung a tau, at ing kasalanan na migdalang kamatayan. Bilang bunga na niti, linaganap ing kamatayan king mabilug a ketawan, uling ding sablang tau mikasala la. Atin nang kasalanan keti king yatu, bayu ya pa mibie ing batas. Dapot nung nu alang batas a mimiral, alang masasabing pamikasala. Makanyan man, manibat king panaun nang Adan angga king panaun nang Moises, mimiral ing kamatayan karing sablang tau, pati na karetang e mikasala king pamaglabag king kautusan na ning Dios, antimo ing pamaglabag nang Adan. I Adan, larawan ne nitang metung a taung mipangakung datang. Dapot e la lubus miwawangis deting adua. Uling ing kalam a kusa nang pigkalub ning Dios, e na kalupa nitang kasalanan nang Adan. Tutu pin, king mag-ari karing dakal a tau ing kamatayan, uli na ning kasalanan nang ning metung a tau. Dapot lalung maragul ing kalam na ning Dios, at antimurin iting kalam a kusa nang pigkalub karing dakal a tau, king kapamilatan na ning grasya na ning metung a tau, i Jesucristo. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad tamu pu. Ing lulugud kanaku, pamintuan na la ring amanu ku. Luguran ne ing Ibpa ku, at Ibpa ku at aku, manuknangan ke keya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing keyang apostol, e kayu mitatakutan karing tau. Nanu man ing makatakap, miladlad. At ing balang lihim, mibulalag. Ing sasabian ku kekayu king maralumdum, ulitan yu king masala, at sitsit da kekayu sukat yung ikulisak. E yu la pitatakutan ding makapate king katawan, dapot ing kaladua ali ra ne man. Bagkus ing sukat yung pitakutan, ya ing Dios a makapamarusa king kaladua't katawan king impyerno. Malyari kayung makasaling aduang denas king alagang 10 sentimos, makanyan man, ing metung karen, e ya malyaring manabu king gabun, nung e na kaburian ning kekayung Ibpa. Agyang ing buak king buntuk yu makabilang. Inya e kayu tatakut, maigit kayu ulaga kesa karing denas. Ninuman ing mipapasyag king arapan da ring tau king iya kanaku ya, makanyan mu naman ing daptan ku para kaya king arapan nang Ibpa ku karin banua. Dapot ninuman ing misakwil kanaku king arapan da ring tau, isakwil ke ya naman king arapan nang Ibpa ku karin banua. Iti ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Ginu, king maragul a lugud mu, pakibatan mu ku. Ita ing pakibat king dalit a pakibat binasa tamu nandin. Ginu, king maragul a lugud mu, pakibatan mu ku. Madalas, neng pupunta tamu pisamban, neng mangadi tamu, atin tamung anyawaran king Dios. Grasya. Maralas neng mangadi tamu, itamung makisabi, makipagsalita king Apung Ginu. At iyapag tamu ing kekatamung pamangailangan. Dapot king ebanghelyung binasa tamu ngeni, at keni akikilala taya ing Apung Ginu, ya naman makipagsalita kekatamu. Ya naman ing sasabi kekatamu. Kasi, ngana nitang pamuklat tamung panalangin nandin, masaya kaming babalikan ya ing kasunduan mu kekami, ing covenant. Ing covenant, kasunduan, yapin ing Dios, sinabi na, ikayu ing kakung balayan, kaku kayu, aku ing Dios yu. Buri nang sabian, e na katamu paburen ning Apung Ginu at tuparan na ing pangaku na kekatamu. Metung a alimbawa, yapin ing sasabian na ning ebanghelyu ngeni. Nganang Jesus karing kayang apostol, e kayu tatakut. O ita ing sasabian na, e kayu tatakut. Ing Dios, lupigan na ing maralumdum king kayang sala. Makanyan ya ing Apung Ginu. Sala ya, libutad na ning dalumdum. Mamantabe ya, sasabian na, e kayu tatakut. Nung manyawad tamung maragul a saup kaya, pakibatan na katamu king lugud na. Ing pakibat na kekatamu, e kayu tatakut. Midinan kayung sala. Nung nanu ya man itang maralumdum, malabug daralanan yu, e ko migaganaka. Dinan da kong sala. E ko tatakut. O ini ing kekatamung Apung Ginu, kapamilatan na ning Ginu tamung Jesucristo, sasabian na kekatamu, chill kayu mu. E ko tatakut. Panagkat na niti, ing metung a malalam a pamagtiwala king Apung Ginu. Kasalpantayanan a sasabing, ing kaburian yu pu, itang kekayung pamalak yang matupad. At tuparan na ning Apung Ginu palagi ing makakayap kekatamu. Metung a senyas na niyan, yapin ing kekatamung krusada king Virgen de los Remedios at Santo Cristo del Perdon, meging payapa ing Kapampangan. Kapamilatan na ning kekatamung debosyun. Metung yang pamipakit na ning Dios, kaluguran no reng Kapampangan. Kapamilatan na ning krusada, midinan kapayapan, at malilingun la ring kakalulu kapamilatan na ning lamak. That is how God takes care of us. E ko tatakut. Kakadwa, ugali tamung susukdan taya ulaga ing metung a bage at metung a tau keng bandi na, keng susulud na, keng imala na. Maulaga ing metung a tau nung mal ya ing bag a daralan na, o kaya mangaragul ya saken. Natural ita kekatamu. Didinan tayang ulaga ing metung a tau at metung a bage, agpang ketang pamanyukad tamu ning tagumpe. Nung matagumpe ka, maulaga ka. Nung mapera ka, maulaga ka. Nung maposisyun ka, maupaya ka, importante ka. Nung ala ka, e ka maulaga. Dapot paganakan na ning Ebanghelyo kekatamu ngeni, at oyni ing kaduang mensahe na ning Ebanghelyo. Nung ing denas e ya mabaldug, uling e na paintulut ning Apung Ginu. Nganang sasabi, mas maulaga ko king denas, king ayup. Nukarin manibat ing kekatamung ulaga anting talasalpantaya, lelangan na katamu ning Apung Ginu, kaya tamu, maulaga tamung maulaga king mata na. O ining panibatan na ning dignidad tamu anting tau at anting Kristiano, king lelangan na katamu ning Apung Ginu, anak na katamu ngan ning Apung Ginu, ing balang metung kekatamu, balu ne pamangailangan, balu ne ugali, balu ne kasaysayan, at ingatan ne ing balang metung kekatamu, makanita tamu kaulaga. Kaya, bakit? Balikan tayang pasibayu ing kasunduan na kekatamu. Aku ing kekayung Dios, ikayu ing balayan ku. Kaku kayu. O iti ing ulaga tamu. Panagkat na niti kekatamu ngan, ing ituring taya, o mekad lampasan taya ing panyukad tamung tau, ing gamitan tamung panyukad keng ulaga na ning kekatamung kapatad, ya pin ing pamantayan na ning Apung Ginu. Anak na katamu ning Apung Ginu. Kaya tamu. Pauli na nita, dapat tayang pakiutusan, ituring ing balang metung muna anting anak ning Dios a kapatad tamu. Kakadwa ya mu itang panlual a panyukad. Mumuna yang dili ita. At mekad o ita mu ing maulaga. Ing ituring me, sana pu panalangin tamu ing grasyang lumalam ya ining kekatamung kamalayan king balang metung kekatamu, maulaga ya king Apung Ginu. At nung ing metung paulagan ne ning Apung Ginu, akung maniwala at anak na ning Dios, sukat keng paulagan, respetuan, ingatan ining anak na ning Dios a kakung kapatad. E ke da dapat lalako ing respetu ku kaya, e ke babastusan, e ke papaten, e ke panasakitan, nune ingatan ke. Nanu ya man ing kayang estadu keng lipunan. Ita ing mata na ning kasalpantayanan. Kakatlu, nung makanyan ing Apung Ginu kekatamu, nung tuturing na katamung anak na, nung maulaga tamu kaya, dapat pagmaragul taya ing kekatamung Dios a paniwalan. Dapat ipahayag taya, sabian taya nung ninu at nanu ya ing kekatamung paniwalan. Ninuman ing mipasyag king arapan da ring tau king iya kanaku ya, makanyan mu naman ing daptan ku para kaya king arapan nang Ibpa ku karin banua. Anyang mag-aral ku, ala ku pung assignment, ordinaryu ku mung estudyante. Alang mikikilala nung pari ku o ali. Pero patse kitnan da ku nung taga nukarin ku, sabian ku pari ku king Pilipinas. E ku lilingad. Makanyan yang anyawaran, no? Balang metung kekatamu, e taya lilingad ing Apung Ginu. Nune pagmaragul taya ing kekatamung kasalpantayanan, pagmaragul taya ing daraptan na ning Apung Ginu king kekatamung bansa, king kekatamung Santa Iglesia, king kekatamung bie. Mayakit ita king kekatamung pamibie-bie, nung makananu yang maging konkretu ing kekatamung kapanwalan king Apung Ginu. Makanyan tamung maging talapatutu ning mayap a balita. Ipanalangin tamung kapamilatan da ring asbuk tamu at bie tamu, apawaga tamu, apakilala tamu king tune na katamung alagad, disipulu ning Ginu tamung Jesucristo, pagmaragul ing kekatamung kasalpantayanan, pagmaragul, panyabian nung ninu ing Apung Ginung maganaka, tapat, sasabing e ka tatakut, maulaga ka kanaku. Talakad tamu ngeni at ipasyag taya ing kekatamung kasalpantayanan. Itamu ngan, sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang nuan a Mariang Virgen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, bie paitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamung mipnung tiwala king Ibpa tang atsu banua, ban malaya king sablang makapigil a takut, mikatetagan tamung bunga ning kasalpantayanan, ban atalakad ing keyang kayarian. Nga tamung makibat, Ginu, manalig ke keka. Ulitan taya. Ginu, manalig ke keka. Para karing anggang ministro ning Santa Iglesia, ala la sanang takut at mipnung katapatan mipasyag karing amanu na ning Ginu. Manalangin ta king Ginu. Ginu, manalig ke keka. Para karing pamuntuk ning balen, manibala la sanang mipnung kalinisan, anti ning nanumang makatakap milantad, at ing balang lihim mibulalag. Manalangin ta king Ginu. Ginu, manalig ke keka. Para karing kapatad tamu a leko re king bie ring Dios, ganakan da sa king ing e mipasyag kang Jesus arapan da ring tau, e na la naman ipasyag keya arapan nang Ibpa na. Manalangin ta king Ginu. Ginu, manalig ke keka. Para kekatamung makatipun ngeni keti, mikabanal ta sanang takut king Dios a makaparusa king kaladua't katawan king impyerno. Manalangin ta king Ginu. Ginu, manalig ke keka. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu. Iyuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie. Ipagkalam na sa ing kapagnasan da ring pamisa. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, manalig ke keka. Ginu, potang miras na kami arapan nang Jesus, ipasyag na ke sanang keya arapan mu. King pamaglakbe mi keti king yatu, Alang takut at mitmung kapanatagan ke sanang manatili siping mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Talakad tamu. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekayu't kanakung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. Ginu, tanggapan mu reting kekeng ain, at mananu na sanang iting sakripisyu ning kapurian, padalisayan na ke pusu't kaisipan, at gawan na keng parating masigasig sumuyu keka. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu rin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Inyang mikasala la ring kekang anak at miparayu king siping mu, binalik mong pasibayu keka, kapamilatan ning daya ning Anak mung mapamintu at ning upaya ning banal mung Espiritu. Tinipun mo ring kekang anak king kekang Santa Iglesia, ban maging metung la, Ibpa, antimo nung makananu kayung metung, ika, ing bugtung mung Anak, at ing Banal a Espiritu. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing kayang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Kamatayan kekami yang papasiag. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapagkumbaba ming pagamu-amu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami ngan anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, at i Florentino a kekaming Obispo, at ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mo sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose ing kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, aleluya. Amen, aleluya. Amen, aleluya. Amen, aleluya. Ngeni manalangin tamu mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Ipakit tamu ngening mikakametung tamu king kapayapan. kasalanan ning yatu, ibie mu kekami, ibie mu kekami, ibie mu ing kapayapan. Ibie mu kekami, ibie mu kekami, ibie mu ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, mapalad la ring mayayaus para makisulu king apunan na ning Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, at kumayap na ku. Dapat ning espiritual a pamakinabang. Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapat pauli ning ngening penandit, e ra ka tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu wari atyu ka karin, at pakisan metung king lubusan ing sarili ku keka. E mu paintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. Ginu, ipagkalub me kekami ing katawan at daya ning Anak mu, ban ibayu ing kekang bie karing pusu mi. King kekang pakalulu, bitasan mu ing pangakabus mi, at idala mu kami king bie alang anggang pagmasusyan mi kaniting Eukaristia. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk kayu pu saguli. Tungkul pu keng krusada, anyang June 11, tinanggap tamung lamak a 213,000, ibat San Isidro Parish, Bacolor, at pemie tala pu reni manibat anyang milabasan a Lunes anggang Biernes. Cash la kareng 50 pamilya. Ing laman na ning envelope, 4,260. E ta na pu sinaling abias o nanu pa man para pamie karela. Ila na pung balang gumastus ketang 4,260. Kekatamu naman pu, oreni so far deng linob, ing cash a lamak, 24,400, in kind a lamak, limang sakung abias at 25 kilos bulaklak, mamalagang 10,000. Dening adua tamung donation box, makatayud karening malalarawan, ing donation box ning Virgen de los Remedios, 6,323. At ing donation keng Santo Cristo del Perdon, 2,040 pesos. Deta pung 24,000, ampo pang five sacks of rice, i-entrega ta la king San Guillermo, ila naman pamie da. Ngeni nung bisa ko pa pung tagal mamie lamak, pwede pa pu angga potang alas 12 ning ugtu. Ne pu. Deta naman donation box ning Virgen de los Remedios a Santo Cristo del Perdon, marimit la para king pondu na ning Archdiocesan Committee ning Cruzada. Ne pu, pondu na ning Cruzada reta. Mako tamu pung alas 12 pota, yatad tala dening aduang larawan king San Guillermo Parish. So, agkatan da kayu pung makiabe, manakut, saganan da katamu pu kanu keni king Santa Ines. Kaybat kanita intriga tala king parish priest detang lamak, ya nang bala kanitang mag-distribute karetang lamak. Nung dagdagan yu pa reng lamak, mas masanting pu, ne pu. Katataulian pu, magumpisa ya bukas itang obra king rewiring na ning kekatamung shrine. Ne pu, memanyali na la pung materialis, at i-report king expenses para kanita keng tutuking Sabadu ampong Domingo. Deta pa pung bisang mag-donate ketang rewiring, ne pu, welcome na welcome kayu pu. Make sure mu pu atin kayung resibo. Ne pu. Kaybat da pu ning rewiring at pamakabit sulu, ituki tayu pung generator. Ne pu. Atin na pung meg-pledge para keng generator, pero nung buri yung dagdagan, e naman pu bawal ing magdagdag kayu. Ne pu. Nung magdagdag kayung ditak o dakal, ala pung problema. Ne pu. Dakal pung salamat at keng saup yu at keng kekayung bibie para ing daily operations, ampo pang monthly operations na ning kekatamung shrine, misusundu ya. Ne pu. Siklaud kayu pu ngeni para keng panalangin ning Birhen ning Lourdes. Panalangin king Birhen ning Lourdes, itamu ngan. O kapilan man, Birhen a kalinis-linisan, Indu ning pakalulu, kapaldanan ding masakit, santungan ding makasalanan, talapamatula karing maliligalik, balu mu ing kanakung kailangan, ing kanakung kaligaligan at kasakitan, lawan mu kung mipnung pakalulu. Inyang pepakit ka king groto karin Lourdes, ketula meng gewang suging santuario. Ibat karin payabut mu la ring kekang kasaupan, at dakal na lang masakit a kinayap karing karelang panamdaman, kaladwa't katawan. Inya lalapit kung mipnung kapanaligan, ban aduan ing pamamilatan mung Indu. O Indung kalugud-lugud, panikwalan mu sanang mipagkalub ku kayaduanan, anting kapasalamatan karing saup mu, panikwalan kung makitulad king kekang kabanalan, ban misan a aldo makapakirake ku king kekang ligaya. Amen. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya ra ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Virgen de los Remedios, panalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Immaculate Mary, your praises we sing. You reign now in splendor with Jesus our King. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave Maria. In heaven the blessed your glory proclaim. On earth we, your children, invoke your sweet name. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave Maria. We pray for the Church, our true mother on earth, and beg you to watch o'er the land of our birth. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave Maria. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa meyari ne, ume ko king kapayapan. Salamat king Dios. Ika ing bulaklak sa ring leguan, anya pin